Jo, leewa Frint, mien vondoagscha Varsch, ons vondoagscha Varsch es ut Psalm 50, Varsch 22. De Varsch sajcht: Jie, dee jie nich aun Gott denkjen, hoolt dit em Denkj, soo daut ekj junt nich met eemol ombrinj un doa kjeena sennen woat, junt to raden. Jie sellen daut em Denkj hoolen, waut Gott to junt sajcht, wiels opp eemol woat doa kjeena sennen, waut junt woat raden. Un Gott woat junt ombrinjen. Doa woat een Dach komen, wan jie nich aun Gott jejleeft haben, daut Gott junt woat ombrinjen. Doa woat een Dach komen, daut junt kjeena mea woat raden. Vondoag ha jie noch de Jeläajenheit, daut Gott junt raden kaun. Vondoag, wan jie miene Stemm hieren, schliet june Hoat nich too, sonda moakt junt op. Daut es soone Wieed, sajcht Gott en de Bibel. Hee sajcht to junt, to ons aula: Vondoag, wan jie miene Stemm hieren, schliet junt nich too. Moakt junt op, daut ekj kaun en junt nenkomen, daut ekj kaun met junt wonen un jie met mie. Daut es uk, waut mien Wensch es vondoag fa junt, daut jie nich emma bloos wajchgonen vom Harn, sonda daut jie mol trigjkomen no dän, wiels dee es, waut junt erschaufen haft. Un dee Tiet woat nich emma bliewen, daut daut woat Radunk jäwen. Daut woat een too lot jäwen. Wan jie nu nich wellen junt oppwakjen loten, jie weeten nich, woo lang jie de Tiet noch haben, de Jnodentiet, de Jeläajenheit. Wiels daut jeft een too lot. Wan daut eemol woat too lot sennen, dan woat doa kjeene Radunk mea sennen. Mucht junt dit aum Hoat aunräden, dee waut jie noch nich bekjieet sent, mucht jie doaderch kjennen toom Harn finjen.